Ich weiß net, wer fahrt bei uns heit? Ich glaub, bei uns fahrt heit, ja. Ja. Der Steffen. Die Eingliederung der ersten Rhythmusgruppe Frankenthal, die war net ganz uneigennützig, ja. Weil der Steffen is so einer, das is en Pälzer, do kann man nix sagen, und der liebt aa de Woi, aber er trinkt en einfach net gern. Er trinkt en einfach net. Versteh, wer will, er tut's einfach net. Naja, aber ich mein, das hat ja auch immer was Gutes für uns. Deswegen hän mir immer einer jetzt, der aa Klapperkischt heimfahrt, oder? Der fahrt die Kischt heim. Fahrt die Kischt heim. Steffen fahrt die Kischt heim. Der bringt die Kischt gut heim. Der Kappes fahrt net. Der Kappes fahrt schon selber, der fahrt sei Auto, unser Auto muss net sei. Ja, also müssen wir eigentlich keine Sorgen um uns machen, und der Kappes fahrt mit dem eigenen Auto. Ja. Aber wenn ihr uns mal wieder sehen in Grinstadt, gell, an der Haltestelle, dann wissen wir, Kappes war am Steuer. Du wieder Bifirol abknüpfen. Bifirol, wenn ich wieder Bifirol, mein neuer Trick in der Hals, gell. Aber ich sag, es hat ja nichts gebracht. Hat ja nichts gebracht, das Bifirol. Auf jeden Fall, ich will nur grad fragen, wer von euch, die meisten sind ja wahrscheinlich von da, aber wer von euch muss noch heimfahren jetzt heit, selber am Steuer? Da hinten sitzt einer. Okay, ah, die junge Dame muss noch fahren. Ja, die hat schon mal etwas getrunken, ja. Hat die auch nichts, hat die auch nichts. Passt du da uff drauf? Du passt uff, okay. Das sieht aus wie ein trieber Appelsaftschorle. Super. Okay, alles klar. Das seh ich, sowas seh ich. Andere Leute noch, wo fahren müssen heit Owend? Da hinten? Schad. Und was gibt's da hinten zum Trinken? Wasser. Nix. Wasser. Wasser. Nix. Nix. Das ist aber traurig. Da hinten gibt's en trieber Traubensaft. Ja, und dann nix trinken und dann da hocken, ja, und die Musik hören. Das hämmer gern. Das hämmer gern. Das hämmer gern. Net okay. Da vorne muss keiner fahren. Das ist ganz gut. Da muss keiner fahren. Das ist eine gute Eck da vorne. Und da muss doch auch keiner fahren mehr. Sauber. Super, ja. Ihr habt das gut geplant. Manche planen das aber leider net so gut, ne? Und dann gibt's immer so ein paar Leute, die sitzen dann da, denken, ah, Musik, schön, muss ich ja net zu trinken. Und dann hocken sie sich ins Auto, ja, und dann passiert's. Ah, das passiert ein paar. Also, dann is er vielleicht fort de Lappe, ne? Wir kennen da einer. Rico Z aus S. Vielleicht kennt ihr den. Dem is das passiert, er hat de Lappe abgenommen gekriegt, ja. Schad drum, sag ich immer. Deswegen zur quasi Suchtalkoholprävention spielen wir immer gern das Lied. Im Original ist das Lied von The Connells, heißt 74, 75. Bei uns heißt das Lied 2,4, 2,5. Und das sind keine Äppel. Ja, das sind keine Äppel. Keine Eier. Ich denk, ihr wissen, was das heißt. Und auch keine Drehzahl. Ah, ne. Und auch keine Beefy Rolls, die man dann noch essen muss. Es is net einfach, wann man mol sagt, du, heit Owend trink ich nix. Ich muss fahre. Und e Leitstimm sagt zu dir, kumm, en Schorle geht noch, ne? Kannsch mer glaawe. Es war e bissel mehr, als hätt solle sei. Von dem gute, gute Pälzer Woi. 2,4, 2,5. Es is net einfach, nix zu trinke, wann man mol uff em Festival is. Es is net einfach. Und ich guck wieder zu tief ins Glas. Wie en Hund hab ich e feuchti Nas. Und ich guck wieder zu tief ins Glas. Spiel halt Pälzer! Es war e bissel mehr, als hätt solle sei. Von dem gute, gute Pälzer Woi. 2,4, 2,5. Denk mal in die Ohr, ich fahr jo gleich. Doch en kleene Schoppe muss noch nei. 2,4, 2,5. Und der Kappes steht an der Theke. Kappes, du musst noch fahre heit. Uff der Heimfahrt überholt mich so en Depp mit Techno, halbe Disco. Und der is laut und blinkt wie verrickt. Es war kein Techno, ich hab's bloß net geblickt. Bremst mich aus und halt mich an. Tatütata! Und jetzt steh ich do uff der Landstraß und die Polizei will, dass ich bloß 2,4, 2,5. Es war e bissel mehr, als hätt solle sei. Gute, gute Pälzer Woi. 2,4, 2,5. groß. Und die Saarländer wollen, dass ich blos 2,4, 2,5. Es war e bissel mehr, es hätt solle sei. Für den gute, gute Pälzer Woi. 2,4, 2,5. Der Lappe is fatsch, kumm net vom Ort. Und mei Alt redt mit mir kee Wort. 2,4, 2,5. Jetzt muss ich bezahle das Gerichtsverfahren. Und dabei brauch ich noch neie Gitarr. 2,4, 2,5. Dankeschön. Danke, vielen lieben Dank. Sehr ernstes Thema. Das is ein ernstes Thema. Kappes is das ein Appelsaftschorle, ja? Is das ein Appelsaftschorle, ja? Ich glaub das net so ganz. Das sieht net so richtig appelmäßig aus. Ja. Ein Appelsaftschorle mit Schuss. Ja.